Салам алейкум, гьуьрметлу дустар! Нубатдин передача тухун патал чун аялрин яратмишунрин кӀвализ, яни Дом детского творчествадиз атанва. Ина Закидин Исхадиновича кьуд лагьай ва муьжуьд лагьай классдал кьван аялриз гуьрчег кьуьлер ийиз чирзава. Исятда чун Закидин муаллимдихъ галаз ва гьа аялрихъ галаз мукьувай таниш жеда. Квез салам алейкум, Закидин муаллим. Алейкум салам. Чи ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин аялар къе квехъ галаз ва и школадиз къвезвай аялрихъ галаз таниш жез атанвайбур я. Чухсагъул. Закидин муаллим, и школадиз кьуьлер ийиз чириз гзаф аялар къвезвани? Заз, гьелбетда, пуд группа ава. Сад лагьай группа авазва чаз Агъа хуьре, амай кьве группа чаз ина ава. Понедельник, вторник, среда, четверг авазва чаз. Понедельникдиз язва чаз гадайрин югъ, вторникдиз язва чаз рушарин югъ. Мад среда гадайрин югъ яз, мад четверг язва рушарин югъ. Пуд группа ава, 45 аял. Закидин муаллим, школадиз аялар къведайла, чпихъ галаз вуч хъувун лазим жезва? Абур къведай вахтунда ихьтин ам ава, чпин спортивный форма авайди, чаз, гьелбетда, алай вахтунда чаз ихьтин возможность авач трико лугьудай, танцевальный форма авайди я. Гьахьтин форма авачирвиляй чавай исятда, квез аквазвайвал, исятда алай форма, ихьтинбур чпин гьар чи кӀвалерай гъизва формаяр я. Ну, гьелбетда, чаз кӀанда кӀвачерал чи хьун чешкияр, авачтӀа мясерар, гьелелигда, а кьуьлердай вахтунда. А так вичин форма авазва, алукӀзава. Гьабурухъ галаз чна школьный форма ава, гьелбетда, кӀваляй къвезвай форма алукӀна, ахпа переодеваться хьана хъфизвайди абур гьар вичин кӀвализ, тарс-куьтягь хьайила. Закидин муаллим, куьне аялрихъ галаз гьихьтин конкурсра иштирак авуна ва куьн гьихьтин пишкешрин сагьибар хьана? Гьелбетда, за квез гьикӀ лугьун, исятда алай вахтунда чун, и мукьвара чун муаллим хуьруьз фена хтайди, икьван чӀавал чун са шумуд фестивалриз фена чун, Махачкъалара хьана чун, и заз гзаф даже бегенмиш я ЦӀийи хуьруьн аялар, ЦӀийи хуьруьн школадин аялар. Гьана вуч лагьайтӀа заз аваз гила тӀварар зи виридан рикӀел аламач, гъуьлуьз фейибур гъуьлуьз фена, амайбур амазма, аваз заз постоянно къвезвай тир ЦӀийи хуьруьн аялар, ини кӀапӀал-кӀапӀал, кӀапӀал-кӀапӀал къвезвай тир кьуьлердай вахтунда. Са шумуд фестивалра гьана, конкурсра чна первый местар кьуна хтайди Махачкъалада. Ахпа и алай вахтунда недавно чун фена, чи гьуьрметлу 45 йис кӀвалахай Мегьамед муаллим алазва чи инал. Мегьарам хуьруьз фена чун, Мегьарам хуьре чна кьуна кьуьлуьнай только, кьуна чна кьвед лагьай чка. Вучиз лагьайтӀа, гьам вучиз кьуна лагьай вахтунда, за авайвал лугьун авуна гьанал, вучиз лагьана за чи кьуьлуьниз кьвед лагьай чка гана, а масабуруз куьне гана лагьана за сад лагьай чка. Чи район лагьана, чи райондиз за авайвал лугьуда лагьана. Авайвал чна квез кьвед лагьай чка гуда лагьана. Чи район тирвиляй лагьана, чибуруз лагьана сад лагьай чка гуда. За ана рахунарни хьайидай вахтунда икӀ тир, икӀ тир, икӀ тир лагьана. Чаз гана кьвед лагьай чка гьанал. Ахпа аваз чаз мад са праздник авай туш и чи райондин къене, чи гьуьрметлу Нариман Шамсудиновича лагьайвал, чун выступать ийизвай. Са праздник авай туш, вири чкайра чун выступать ийизвайди. ГьакӀни Алкьвадрал хьайитӀани, гьакӀ чи амай праздникар хьайитӀани, вирини чун выступать ийизвай кас я чи группа. Гила чна аялривай чпивай хабар кьада. Гьелбет, хабар яхъ, вуч гьи вахтунда атанватӀа, и алай вахтунда, атай вахтундани гьи периодда вучар чирнатӀа чпивайни хабар яхъ. Ви тӀвар вуж я? Милана. Вун школадиз къвез гьикьван вахт я? Са варз. Зи тӀвар Фатима я. Зун и школадиз къвез пуд лагьай йис я. Вуна гьи школада кӀелзава? За Кьасумхуьруьн школада кӀелзава. Гьи классда? Вад лагьай классда. Ваз и школадиз атайла кьулухъ ваз гьихьтин кьуьлер чир хьанва? Ковырялкаяр. Первыйдилай цӀудал кьван чир хьана. Мад цӀийи танцар муаллим чаз чирна. Поклон, акушенка, магарамкент. Вун и школадиз къвез гьикьван вахт я? Вад йис. Вавай чаз гьихьтин кӀвал къалуриз жеда? Гьар жуьре. Ваз четин туштӀа чаз къалур ман. И школадиз атайла, за захъ галаз са классда кӀелзавай Аминат лугьудай руш акуна. Аминат, вун гьикьван гагь я и школадиз къвез? БицӀиз мад лагьай зун къвезвай тир са шумуд йис, исятда зун сад лагьай йис я къвез иниз. Ваз и школа бегенмишани, яни ваз ина гьикӀ объясняться? Школада хъсан за гзаф, муаллимдини хъсан объясняться. Куьн вири движенийрин гъавурда акьазвани? Эхь, муаллимди хъсан ахъайзавай чаз гъунадабур, чирзавайди вири. Квез шумуд муаллимди ина тарс гузва? Закир муаллимдини, Мегьамед халудини. Куьн муаллимди гьикӀ гъавурда твазва, куьн гъавурда акьазвани? Эхь, хъсан, хъсан гъавурда акьазва. Гьуьрметлу дустар, чаз ина аквазвайвал, ина аялрин са дидени акуна. Куьне куь аялар гьи хуьряй гъиз хутах ийизва? За зи аялар Ашагастал Казмалярдилай гъиз хутахзавайди. Квез гьанай иниз къвез хутахиз четинзавани? Ваъ, жуван машинда аваз вучиз четинзавайди туш. Куьне аялар иниз гъайидалай кьулухъ аялриз кӀвалер ийиз чир хьанвани? Ийизвайди я, абур выступленийризни физвайди, муаллимдихъ галаз тухузвайди, Мегьарем хуьрен хьана чун, ахпа районда хьанва, ну, выступленийр авайди я аялар. Ихьтин школа чи районда ачухнаваз куьн рази яни? Гьуьрметлу дустар, исятда чна аялрин гьихьтин кӀвал ийизватӀа абуруз килигда. Приготовились. Сад хьиз башламишда, сад хьиз куьтягьда чна композиция. Ахпа фин чун муькуь цӀийи тарсдин движенийриз. Гъавурда, балаяр? Гьазур хьухь. Чаз куь кьуьлер гзаф бегенмиш хьанва. Баркалла. Квехъ еке агалкьунар хьуй. Заз мад хабар кьаз кӀанзавай. Квез цӀийи са кар шиирар чизвани? Красавица лесная в гости к нам пришла, нарядная такая, и наверху звезда, и в шумном хороводе кружится детвора. А может, Дед Мороза позвать уже пора? Мы знаем много песен, мы знаем и стихи, всем будет интересно, ты, дедушка, приди. Акваз-такваз акъатна зул, кьуьд атана алукьна, пелте-пелте къвана жи вул, чинихъ аяз галукьна. Аялризни хьана хвеши, мад элерай авахьда, гьар са пелте кьатӀуз вили, рикӀик ашкъи акатда. Кьуьдни я, кьуьдни гад я зи ватанда, барабар я ихтияр. Къайи аяз тамир гайида, я зи саба чими гар. ЦӀийи йисуз цӀийи къастар жеда гьар са инсандиз, акваз-такваз фирай йисар, вафалу хьухь ватандиз. Вместе с внучкой Дед Мороз к нам зимой приходит. Он подарки по домам в Новый год развозит. Яб секини, аялар, гуда за квез мискӀалар, ни фадамаз лагьайтӀа, дуьз жавабар жагъайтӀа, ам кар чидай аял я, чи гуьгьуьнин къегъал я. Баркалла, аферин квез, аялар. Закидин муаллим, квез сагъ чан хьуй ва кӀвалахдани генани еке агалкьунар хьуй. Чан сагъ хьуй, Аллагь рази хьуй. Зун шад я, чи СтӀал Сулейманан районда мадни еке машгьур жедайвал чи кьуьлерин патахъайни, маса вири мярекатрин патахъай. Закидин муаллим, квез алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй ва квез цӀийи йисуз цӀийи агалкьунар хьуй. Чан сагъ хьуй. Зазни рикӀин сидкьидай чи ватанэгьлийриз, чи районбурун жемятдиз, чи виридаз за рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава и цӀийи йис, агакь тунвай мурадар и куьгьне йисуз, и цӀийи къвезвай цӀийи йисуз вирида мурадрихъ агакьрай, я Аллагь. Чан сагъвал хьуй, рикӀин шадвал хьуй. Куьн, балаяр, квезни чухсагъул, атана чун саймишнава. Куь чандин сагъвал хьуй, школадин къене квез хъсан къиметар турай, агалкьунар хьурай квезни. Аллагь рази хьуй квелай. Заз чи къенин передача и цӀийи йисакай са шиирдалди акьалтӀариз кӀанзава. Цава кьуна ашукьди саз, рикӀерилай алудиз пас, манидарар тежервал кис, бахтар гваша, чан цӀийи йис. Куьн сагърай.